N da moto n bari niŋdi tankpaɣu niŋdi ni ni walijira bɛ a miya. A miliya yɛn baa bee walijira yɛn baa ka nyini yɛn baa. A tari yɛn kpali n-diri fali. Bɔɣili niŋ maa, a ni yɛn niŋ binshɛɣu maa di nyaŋ a yaa. Zaŋ o bahi! A ni bi zaŋ o bahi ni taɣi luɣ shɛli polo a ni yɛn taɣ o maa, zaŋ o bahi! A bumda! Nyaanima m paɣiya. Naa be so n-sa n-kɔhi moto ŋɔ. N da moto ka di ti yɛn yiɣisi ma zali. Sokam darila waya jira ŋɔ kaman ti dali ka di yɛn yiɣisi ma zali. Naawuni kum zaala ku ku zaala Naawuni chɛ zaala mi ku chɛ zaala Aba moshi chinchini be daani a bi nyɛ dina Sarigi be daani a bi nyɛ dina Wɔbigu be daani a bi nyɛli Kpakpaŋ kubu n-nyɛ a takahi Naawuni bi yɛli ka salinim niŋbu Wumbimbirili sanzali bi kurili A kukola kɔbigu ku niŋ shɛli A piɛmala kɔbigu ni zani soli A daaniya yɛn dila a niniya A nia biɛri yɛn dila a puu Wahala tɔbu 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 m-bɔŋɔ Kpakpaŋ kpakpaŋ ŋmani tuna yɛrigu. Kpakpaŋ naa tuma pam yuŋ maa a ni sa tum tuun shɛli maa n suhu sa paligiya pam. N suhu sa paligiya pam hal ka biɛɣu ŋɔ neegi ka m bi mi ni niŋdi shɛm. A ni sa fa nyɛvili shɛli bahi yuŋ maa, din ka n yɛri ŋɔ. M paɣa, a sa nya ma mi? Kpakpaŋ, Dagbaŋ kpamba n-yɛra ni ŋun lee su yaaba ni bɛ ni kpanjɔɣu. A ni sa niŋdi binshɛɣu maa zaa n nini baŋsi ni. N tuma m-bala. Ka n zaŋ ti a ka a tumdi ma. Di bi niŋ ma lahiʒiba. Ma yi bi nya a, ma duŋ na ma ka n yaaŋa nya n tumtumsa m-bala. Kpakpaŋ, a nyaya n ya paɣa n-daa zaŋ li ti ma ka m ma zaŋ li ti ma ni m mali faari bahira. Tɔ saha mi pa paaya, dama yuŋ ni zibiri na biɛɣu n-neeri. Saha ni pa paai maa n tooi niŋ ka n gba fuui. Dinzuɣu ka n gba zaŋ li. Nansa, Nansa, ka bɛ bɔhi a ni bɛ pahi n zuɣu ka a bi zo dabiɛm ka kuna ni a ti pahi n zuɣu. Di bi galim a ni sɔŋ nira ka o yi ni a di sɔŋ o ka taali man je sɔŋsim amaa nyin bɔri sɔŋsim ka chɛ man ni sɔŋ a ka a labi a yaannim sani ti vuhi n yɛn neei biɛɣu m-paɣi ŋmana n-koli saɣiri n-chaŋ kuliga n-kuna n-chaŋ dari ni n-di wahala n-duɣi n-niŋ ŋɔnim maa zaaha a ni labi ti vuhi di bi sooi. A ni labi ti vuhi di bi sooi. A ni labi a yaannim sani biɛ shɛli din sa neeri ŋɔ sa bɔri ni bɛ garigi a kuli di kɔri ma kɔri biŋkɔbiri. Nansa ni kuli ti vuhi. Nansa ni kuli ti vuhi. Shɛli din sa yɛn neei ŋɔ yili ŋɔ. Zanu. Yaɣa yina. Yaɣa nyin yina. A bɛ ni gbubi yiŋ. Yimi na ti gbaai kom. Di ŋma yimina kom gbaabu. Ka a jiŋlaa baa? Ah, ka jiŋlaa kom gbaabu. Ka bo? Ah. Bɔ a zaŋ yina ti gbaai kom maa. Karanti ka a gbubi maa, karanti din ni gbaai kom. N kpimi ka damdi baanjira. Kama a yɛmi ni dum dulmi ka a yina. Ah, ka nyini ŋun ni mɔni saɣim ka bi niŋ ʒɛri ʒi maa ku tooi di. Maa mi ni baanjira mini duli n-chaŋ. Hey! Hey! Hey bimbo, nyama chɛli ma yuŋ ti suɣim ba, a mi ni yuŋ yɛtɔɣa chɛmi pam, di kɔhima ti yiŋ nyama chɛli ma ni. A daania din diya. A sokam daania din doya di yɛn mali o ya. Daa daania ni diya. Ka o yina la. Tia ŋun ti o bi mi ni nya ninvuɣ so. O ni pirigi binshɛɣu maa, a bi niŋ saha ku nya di naabu. A yi bi tinda ni laba pɔhim ni ku ŋme a shɛli, ka o nya n-zali o nyaaŋa. Bee so ka o du m-ba. Bia ŋɔ dam tia din gari a yaa ni chɛ ka a baŋ ni m mani Moshi m pala bɛn kpɛhiri so nini ni tahi chiyaama. N ku yɛn niŋ shɛm m-bala. A di ka n kpaligi ŋɔ ka a maa duɣi maa? Aai, a daa dali maa n gba daa dala kpaligu n niŋ duɣi. Saɣim ka n di niŋ ka Naa. Ka chɛ a labisi tiŋa. Chɛlli ku chɛlli. Pa. N ku yaha. A yi tima jilima du hali sagbana ni n-sheena tiŋgbani ni, di ku yaha. A yi ti mali jilima n-du zuɣusaa n-ti ma jilima sheena, amaa a ku nya a ni bɔri binshɛɣu maa. N ku ʒiya ŋ-ŋɔ ka bɛ bɔri na ni bɛ ti pahi n zuɣu ka dabiɛm bi mali a, ka a kuna nti duɣira ka kpɛri doo ni ka m ba duɣira ka kpɛra ka dabiɛm chee bi mali a. Nyini yɛn che doo maa ka doo maa yɛn che a. Sahabu mi ni nya ninvuɣ so. Saha yɛla chama shia malila bimbo bimbo suhuta chaŋ. Saɣibu ka ti bi nya. Man zuŋɔ paai chiri muna man bi di a saha. A ni kana n-ti kpuɣi li kuriga kom. Maa di be n-kpe n puuni chaŋ n yi chaŋ. Tulo maa n-kaŋ. N tahili mi zɔri kum ya polo. Pakpaŋ! Pakpaŋ! Naam. Pakpaŋ, ʒiɛri maa na bi bii. Din ka kum maa ni. A teeya ni n daa yɛl a tɔb shɛb yɛla. Teema. Pa kpaŋ n daa yɛl a yɛtɔb shɛli n-ʒe n-gul a ni a tuhi li. Tɔb maa mi biɛɣu neeya. Nasa. N sa kuli bi tɔri dee n mana n maan shɛli ka a ni dee n chaɣa dee mi ka n yɛn jɛli n taai wahi a bi nya di lan sari yaɣi man ku niŋli n biɛlifu ŋɔ dee n niŋ maan ka n Ka di ti mɔni shɛm eh ka di niŋ la di mi nyaɣasi pam la ma dee n ba bɔma na yiŋ na kɔhima ma o yaa kumi ka ŋma pusa ti dam bindira yaa di nyaɣasi pam dima ma ti gba deela tamali nim maa a yi niŋ ŋɔ pobili zali a yi bɔri saɣa kurili biɛɣu ku neei ka a niŋ n tam ka zaŋ lohi Din dee kuli ai a bia bia ni ne kan ku fo n-baɣi maa. A wumya din ŋuna a kpe Tamale yuui. A kpe Tamale Di ku kɔri ka a di lee ŋmanila saɣa dee saɣa palli. La. N shɛli maa nyaɣisi pam. Maa mi kantɔŋ palli. Maa n palli binshɛɣu. Eh dima. Ka dee. N kpe ka yina n ti yɛn naai di naa n maa malila alizama. La. To. Maa mi doo yili ŋuna. A mini a dee a kpee di tu ni yi gbaari shaawara. Laa n nyɛli. Yi noli ni zaa. Ʒili maa ti daa bi mimi ʒilinsi. Ka zabiri. Ti mi gbaarila kpamli maa di tu ni ti chɛ binyɛri shɛŋa. Laa n nyɛli. Dima ai ka lahi pɔbiri sɔŋ ni. Ai n kuli yɛn larigi mi n yɛn niŋla kom bee. Oh n paɣa bee zaŋ kom taai. Ayi ni aba. Oh to. N ka na yaa na n boli ma. To. Ka zuŋɔ bɔhi paɣa ŋɔ mi n ti mondila saɣim ni maa monda ti mondi layi n niŋ ti mana ni n-di a wummi ka n kuli doli bia daa n yaa ni daa maa m pun paɣila dingɔŋ ni ka n deei ka na saɣi kpila. Eh? N zaŋ ti a ka a di kum mala. To ka n doli niŋdi tima ni n nyahi ʒɛri ŋɔ maa mana ŋɔ ni viɛli shɛm. Ka a ti kana ti yɛn zaŋ ti a. Jɛ, lee ti di yaa. Mm. A lee ti naai nyin kpaŋ amaŋ ka a zaŋ kuriga maa labisi ti ma na yaa? Ɛɛn, ka m paɣi paɣi. A ŋma ʒiri a ni yɛn niŋ binshɛɣu maa di nyaŋ a yaa man nyɛ a zaa. Wahala tɔbu, tɔbu, tɔbu m-bɔŋɔ, eei wahala tɔbu, ŋun lee jɛndi lo tɔbu. Chɛ ka a ʒiya n vɔbisila a duu ha m-bi nya a. N kul ʒila kpe ŋmɛri pɔhim. Ayi, a ni sa di bindirigu maa n-kuriga baani. Oo, n sa kul paɣipaɣi li mi di ʒi duu. Mam ʒiri a noli ŋɔ. Ʒiri n-yɛn ku a. A nyee ku puya ka bo n-tu a. A nya a ʒiri ŋɔ maa lansa? A nya a ʒiri ŋɔ maa? Ni a ninkpeesi shɛli a niŋdi ma ŋɔ maa, paanli n zuɣu. Yi ku nya kpamli n-ku gari a mini daŋ, ka lan daŋ a dooyila ayi, ka di ninkpeensi ka a niŋdi ma. N ku ʒiya kaman zaɣ kurili ŋɔ niŋ bindirigu, ka n suhu piɛla. Ka ŋmaana ti ti a ka a bi di li. Daliri dini zuɣu? Ai, m biɛli, wula ka a baŋ, a niŋ baŋ n diya bee m bi di? Nyini, a ni tooi puni a ni a sa dila bindirigu maa, a sa di saɣim maa, a sa di li. M biɛliya, a a yaa labi pololi gooni, a labirimi na, a dolimi na a ti nya o ni lu shɛm. Ai, man bi bɔri yɛtɔɣa. A niŋla bindirigu ŋɔ ŋmaai ti ma. N diya bee m bi di ma din bi lan nya a. Mani ka, mani, mani ka a yɛli ni a bi bɔri yɛtɔɣa, ka daa mani m-bɔri yɛtɔɣa. Mani n-nyɛ biɛɣu, eh, m-bo guŋgona lo n-nyaɣili m maŋa, m-bo lundoya n-ŋmɛra, m-bɔri vuri niŋdi n tiba ni boo? Bee mani n-nyɛ biɛɣu n-chaŋ ti ʒini, eh, redio adakabili ni. N yɛla ni niriba wum n damli, mani ka a zaŋ niŋ yi yaa. Nyini ka n yɛli yɛtɔɣa maa, mani ka a zaŋ niŋ yi yaa. Yɛli yɛn jɛviri. Ka man bɔrila firi. A sa kuli zaŋ saɣim ŋɔ ti ma, kaman shɛli sa nyɛ man suhupiɛlli gba ka n yiɣisi paɣa nuu, m bi yiɣisi bi paɣa nuu gba. Ka kuli tim sa kuli ŋmaala bɔri maa ti yɛn zaŋ li kpari, ka lala m ma yaa n-ka li, o sa ku chami ka nintam pali man nina gba. N ku kana ti kuli mɔɣili n-damdi yɛli na m-bo yɛtɔɣa ka a sahi ka o yɛla sa niŋ ma yoli. Ni kum mali o ni n zo Naawuni zaŋ ti o ka o di. Ka man zaŋ li ti o ka o ti di. Eeh m biɛli, man ti gba zaa ha mi mali bihi. Ka daa di di kuli nyɛla ti dundɔŋ ŋɔ zahindi sa doli Maa maa. ni, a luŋ n-kumda di pala a mila nyabu. A luŋ n-kumda di pala a mila nyabu. Naawuni zɔra, wuntizɔra, ka bɔ n-chɛ ka a dii bi duɣi bindira pali tahili n-chaŋ Tamale ti be daa ni tahi ti barimaasi? Nyini n-zɔri Naawuni, man bi zɔri Naawuni, bee nyini n-zɔri nambɔɣu? Lan maya n-ka lee maa, man sa bi nya o mi. Man sa bela duu ka bia maa baɣiya, man sa bi nya o mi. A nya a ni be biɛri shɛli maa, ka di a mani ka a zilisi. Lan sa, a zilisi maa ka n ti a bindirigu ka a bi di. Lan sa, a zilisi maa ka n ti a bindirigu ka a bi di. M bi zilisi a, lala wula? Wula? A mi ma, ni bi bɔri ma ka kɔhiri ma. A mi ma, a ni bɔri ma, a ni bɔri ma shɛm, a ni nya ma nimaani. Din ŋuna a yɛn kɔhila a maŋ maa, man bi zilisi a, zilisi bi naɣi zilisiri m maŋa. Ni wula? Wula? Man bi zilisa, man bi bɔri yɛtɔɣa ŋɔ, n jɛfiri fa o, n jɛfiri. Ka ŋun nyɛ, ŋun, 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 ŋun ka a tahiri Man jɛfiri. A baŋ ni paɣa nyɛ a nini zani ma, shee jia. O ku chihiri ka doo ŋɔ ka yi ŋɔ lala mi Zani ma, zani ma, zani ma din ŋmaligi, zani ma. Man jɛfiri ni ŋmaligi, n jɛfiri. Taan tuuri wanga, mani ka a silisira, sheeji. Man bi N silisa. lan duɣi ka bi ŋmaai ti, a ni tooi, a ni tooi gbaai ma. Man bi silisa, dama man bi suhi. Zilisi bi naɣi zilisiri maŋa, man bi silisa. N bi silisa a maŋa, dama a yi bi silisa a maŋa, a ni kana ti tahi dabba. Sheeji yoli ŋun nyɔri tafu tafu ka wari sim ka o tɔri ŋɔ. A baŋ ni paɣa n-nyɛ a nini zaa. Zani ma di yɛli ma ka kpɛm. Zani ma. Sheeji zani ma ka. Moshi, alaafee ka m bɔra ka bɔri a ti zo maa, ka yɛli a yɛn ata. M bɔri ya mi na ni n ti saɣisi ya, ka dundɔŋ ŋɔ maha ka ti be di ni. M mini ya ko m-be dundɔŋ ŋɔ ni. Ka a po tia ni dundɔŋ ŋɔ ku maai. Dalin shɛli n chaŋ n yɛli maa, a tuzo m-bala ka n zaŋ o na ti pahi a zuɣu. Ka a po tia ni a nini ku nya o, bɔ n-lee taali? To di zuɣu ka m boli ya na ni n ti yɛli ya ka yi chaɣ dundɔŋ ŋɔ maha ka di ti beni. A ni do bindirigu ŋmaa ti o maa, ka bɔri ni a lahi bɔhi bee m-baŋ o di li bee o bi di li. To di zuɣu dim suɣuro chɛ ka dundɔŋ ŋɔ maa maha ka ti be di ni. Ka pa ni lala, a ku nya a zaɣ piɛla n dundɔŋ ŋɔ ni. N biɛhigu kari. To ti ŋmara pun yɛli a ni yɛn boli na ti saɣisi maa n kɔŋko n-di tu ni a boli ma na nti yɛli ma a ni mali la n-ku nya n zab piɛla yili ŋɔ n-ku nya n zab piɛla yili ŋɔ maa. Ku nya zab piɛla maa ŋuna a yili ŋɔ namba m-bala ka di tabiya. Man ni ku kuni a yili ŋɔ dahin shɛli neei biɛɣu ka a ku yɛli a ku nya zab piɛla halli ka n ti ʒi ni ʒi shɛli ŋɔ ka di nyɛla a ku nya zab piɛla. Zab piɛli bɔ yaha? Zab piɛli bɔ ka m bee nya? A ni di yɛn boli ma n kɔŋko ka a di yɛn boli na nti yɛli ma. Ma soli ka naa bol o na nti ʒili ni a filim ma zaŋ n-ti o. Ma filindi ma m-tiri o maa. To laa ka a niŋdi ka o nini kpɛri ma maa. A bi wumda ka o lihiri ma, o lihiri ma ninchini lihigu. O lihiri ma ninchini lihigu. Bɔɣiri ŋɔ. Nyini n-nyɛ ŋuni mani, mani Moshi. O diri ja yɛla ye. Nyama, mani ka a yɛn mi. Nyama, tapaɣa maa n-doli maa nyama. M baɣa ka n nyam tapaɣa ŋɔ, a yi baŋ ni doo n-nyɛ a, nyin nyama. A ni kul yaai nuu maa shɛm maa, ka di ʒiya maa. Ka tam mani nti ya ni a zaŋ nuu maa sɔŋ, a ni gbubi li ka di guma. Gbubi nuu maa ʒiya, a yi baŋ ni doo n-nyɛ a, nyin nyama. A nya nyini ŋɔ ka doo n-nyɛ a. Mani n-lee nyɛ doo, nyin mi shɛŋ nyini n-nyɛ paɣa. A nyintaa m-bɔŋɔ kaman nyintaa mani n-su a mini o ka o be nuu ŋɔ. Ŋmɛ ŋun a sa sɔŋ, a nuu maa sɔŋ. Kɔbigi ku O nyɛ niŋ ta ka shɛli. chaŋ ka ti ma m polo. A piɛmala kɔbigi ni zani soli. A daaniya yɛn dila nyiniya. A nia biɛri yɛn dila koo. Wahala tɔbu. Awumiya bo Dagbaŋ bin yɛri yaa ni suɣurolan diri o bayili. Suɣurolan noo yi nyɛ kotiŋa ka o wɔɣi. Suɣurolan mini duɣuri kuɣuri ka di bira. Awumiya bo di zuɣu kpahimi suɣuro ka ti zaa beni n-ti nya Naawuni ni yɛn zali ti shɛli polo. Soli din dii bi gɔŋ din nyɛ tab paya chama ti tum a tuma. Kpahimi suɣuro. Oi! Moshi! A bɔri ni a yɛn naai nyaŋ ma? Moshi! A be pibu ka m be wɔbu. A kukola kɔbigi ku niŋ shɛli, a piɛmala kɔbigi ni zani soli. A daaniya yɛn dila nyiniya, a nia biɛri yɛn dila koo. Naɣila m biɛhi n-lahi ya ŋɔ. Man dee nyɛla yiŋɔ gumbindigu ka pa gunsarigu. Moshi m mina m-bala ya ŋɔ. Naawuni gahim ti m mina. Oi! Moshi! Tom shiri kuli yɛli maa lala m-bala. Di ka taali. Pakpam. Tɔbu shɛli ni daa yɛr a maa, tɔbu maa biɛɣu neeya. M beni ka bɔ zuɣu ka a yɛn zo dabiɛm? Chɛ ka a so ʒiya ka a kuli ti Di kani. Di kan yiŋa. Nyini kani maa. Chama. A ni tooi ʒili ka yi kpahi. Aniya yɛn dila aniya. Aniya biɛri yɛn dila ko. Wara tobu, tobu, tobu m-bɔŋɔ ii wara tobu. Ŋun lee chandi lo tobu ŋɔ. Wara tobu, tobu, tobu m-bɔŋɔ ii wara tobu. Ŋun lee yɛn di nasara. Wara tobu, tobu, tobu m-bɔŋɔ ii wara tobu. Ŋun lee jɛndi lo tobu ŋɔ. Naawuni kum zaala ku ku zaala. Mm, Naawuni chɛ zaala mi. Cham duya daantaliŋga maa gbuni, kuɣubili ʒini kpuɣi yiŋ. Sarigi be daa ni, Niŋ yom, a ti bi vali. nya dina. Bɔbigi be daa ni, a bi nya li. Pakpaŋ kubu n-nyɛ a takai. Nhun, Naawuni bi yɛli ka salinim niŋbu. Di saɣaya zaŋ kuɣu maa kpɛhi zuŋɔ a ni kuli a yi daa yini ni kuli sa di wuma. Nyɛ bibili ŋɔ maa man tuhirila ninvuɣ shɛb ban ninvuɣ timsa ninvuɣ timsa ban saɣi niriba ban ka n-tuhira ka di nyɛ m ma yaa ka lebigi ŋɔ Lab maa yi shɛli Lab maa yi shɛli na. Ma a yɛlimi ni a tuhirila ninvuɣ shɛb ban ka ti zuŋɔ ti nya. A yɛn di so n-nya boo? A yɛn di so n-nya? So n-nya? Shɛli kam kani. An ka tuŋgba. Nyini m-mali a ni bini ŋɔ, a noli saha bihim pam. Wa la Hee cha! Hee cha! A naan baŋ ni nyɛ so. Bɛ nyahi. nyahi baanjiri fɔɣu ni. A kukola kɔbigi ku niŋ shɛli. Bɛ nyahi baanjiri fɔɣu ni. A piɛmala kɔbigi ni zani soli. O ku kɔhi. A daaniya yɛn dila nyiniya. Aniya biɛri yɛn dila koo. Wahala tɔbu, tɔbu. To baba din ŋuna tin suhi soli. Bebo. To. Ka yiribi di mari tuya nim piri ŋɔ di kpalim doli sanyoo di o yiɣisibu bee wula? Din di din lu yiŋ ni yiŋ maa sai yi ti dii ti kuli naam be suŋ sanshɛli ka shɛba kam yi beni ti sa daŋ ka lala ku vuligi. To. Ŋuna ni viɛlli. To. To. N piriba ai ka yin ma nyin di ku tum na da a gba di di mali shili na n-ti di kpalim kpe pahi. Chɛɣu kuli ka bɛ bo dɛbisi n-zaŋ ma. Bebo. Baaba yɛltɔɣa maa gba beni. Tiŋ kuli ka o gba mali shili. To. Amen. Ka puhiya yiŋnima naa. Ban ku kuni ŋɔ ha. Daa kaman gba yɛli ba yɛbiri kpɛɣu paɣasara maa ŋun di je n sa nyɛ o yiɣisibu. Ai ka aba. To. To. Eh. Moshi, Naawuni ti a zuɣu suŋ, dama a zuɣu suŋ m-bala ka bɛ deei bɛ kulisi ti sani maa na. To di zuɣu n zuɣu suŋ m-bala. Ti zaaha zuɣu suŋ n-nyɛ li, amaa ti zaa dolila a nyaaŋa. Dama nyini n-niŋ zuɣu suŋ ka lansa kana ti paai a zuɣu ka ŋumbɔŋɔ gba kana ni o ti pahi. Zuɣu suŋ n-nyɛ ba. Di zuɣu zaŋmi suɣuro ka ti deei ti zaaha ʒini ni alaafee. A wumya? Tɔ, Naawuni beni. Ni ŋuna. Amiliya mi ku sula daa. Ka yi bi piligi o ninni ka ti paanu maa. Ni ŋuna piligi o ninni ka ti nya o ninni bee wula ka yi zaa lee deei n-nya o. Na sa piligi o. Ayi n niŋ yɛda n niŋ yɛda n niŋ yɛda laa mali piligi Wai! Wahala tɔbu, tɔbu, tɔbu m-bɔŋɔ eei wahala tɔbu ŋun lee chandi lɔtɔbu ŋɔ. Wahala tɔbu, tɔbu, tɔbu m-bɔŋɔ eei wahala tɔbu ŋun lee yɛn di nasara. Wahala tɔbu, tɔbu, tɔbu m-bɔŋɔ eei wahala tɔbu ŋun lee chandi lɔtɔbu ŋɔ. Naawuni kum zaala ku ku zaala Naawuni chɛ zaala mi ku chɛ zaala Aba moshi chinchini be daani a bi nyɛ dina Sarigi be daani a bi nyɛ dina Wɔbigu be daani a bi nyɛ li Kpakpaŋ kubu n-nyɛ a takahi Naawuni bi yɛli ka salinim niŋbu Wumbimbirili sanzali bi kurili A kukola kɔbigi ku niŋ shɛli A piɛmala kɔbigi ni zani soli A daaniya yɛn dila nyiniya Aniya biɛri yɛn dila koo